Sonu men iki dostun engmesi. E dostum. Ha? Men osu Türkiye'ye köç etçerim. Jay mı? Mına Kazakstan'da men eşkaysı bağlamaydı o. Oy ne dep bağlasın seni? Mınau degen jakşı et, mınau degen alkaş dep bağlay mı? E dostum men işsem bar go. Kiyingenden işem go. Mına Instagram'da açıp karasan. Niye? Barlığı sol Türkiye'de köterilip atır go. E ol o jaktağıların birinci Kazakstan'da köterilip atıp solsun bar Türkiye'ye ketip atır go. Оң үстіне сен ішін танымайды да ояқты. Е, зато оларды мен танимын ғой. Ха. Түркияның барлық телесайларынан көріп шыққам ғой мен. Е, ол сен Түркия болғанда сен өзің Қазақстанда жұмыс істемейсің. Ол ояққа барып жұмыс істейді дегенге сенбеймін өз басым лично. Е, досым сен мені көре алмайдырсың. Көре алмаймын. Мен білесің бе осы тұрған не елестеп тұр? Не елестеп тұрсың? Түркияның ортасында пахлава жеп тұрғанды елестеп тұрмын. Мен не елестеп тұрғанын білесің бе? Е, сен таяқ жеп жатқанын елестеп тұрмын. Әне, әйелің келеді, қаш. Көлек кеген көк көлек кеген қыр боларым да